among pag-abot kay naa naman pud entrance. Agoy kuya, wag mo akong sinukot-sukot kay ako'y na high blood na. Hi mga kachika, so for today's video magchika na po ta. Syempre dugay-dugay na ko ako voice over mang ichika na ako ang among gibuhatong nagholde og burnout. Ay sis ay kog ing na kamera nang aligo aning adlaw kay daghan gid kaay mga ligo dayon inig mag burnout no. Kay igang man daw kaay pagtambay ra sa balay og laay pud kay walay internet or unsa pa na mga kalihukan din na kinahanglan og kuryente. Ay wa di ay ko nasuko pero sa sursiko hapit na. Goy. Og sa laktod na nabi dinhi sa Mahayag Beach. Ingon nila kay dili man ko taga diri. Hi guys, kaway-kaway sa vlog. Halala to. Sponsor na ay goy. Og syempre dili pa po dahil may mga ligo kay naa pa may gihulat og tan-awa po dinyo ang dagat kung unsa kahasta ang hunasa. O di ba bisag ang mga syukoy sa dagat dili ganahan maligo kay tama naman sa lapalapa ang tubig sa dagat. Mao na nga sa miglato samtang naghulat mi sa among sponsor karon nga adlaw kay tuwa para tuyok paglitsyon. Goy. Og sa lagton ni abot na mong gipaabot og syempre mag picture sa kay maura balay among ginansya sa entur adlaw. Ug nangaon na dayon kay nangapas mo na ang tanan sa kadaghan sa picture. Ug mauna ni tanan among foods na adobo, pansit, lumpia with a banana, lato ug katong akong ingon na lechon. Next year pa to maluto mang next year pa pud to dalon. Og sa laktod gyud nga arang kalaktod gyud kay naa na mi dayon diri sa kaniyugan. Kay di ba nag-ingon ko nga hastang hunasa didto sa dagat kay bisag syokoy di gyud didto ganahan maligo. Maong namalis gyud mig venue. Wow, char venue murag arang ka paraiso among adtuan. Warap, malihi. Bakwit na sa dahan na sa maningod. Kay nindot man lagi daw diri liguan kay hastang tugnawa pero sa among pag-abot hastang hubasa. Agoy kay murag ang among plano nga manlukso diri kay murag ang isda na may nanglukso kay wala na may tubig. Sa gyapon. Oh, nag-inspect kita ng pag-control. Mao gid ang resulta bisag wala ka suhito sa lugar man lupad man dayon. Maong panington gyud taani sa taman kay usa pa man di ay ka oras sa tumbak tasunon aron makaadto didto sa tubig nga tugnaw na kaliguanan. Pugon niya sa among pag-abot kay naa naman pud entrance. Agoy kuya, wag mo akong sinukot-sukot kay ako'y na high blood na. Baka mali. Kasi ano, Pasilan kay naa pa man di ay sab sila pa cottage nga dili man mi magamit ana kay tubig among kinahanglan. Bitaw nindot man sab no ana ay cottage kay daghan may manligo ay pod diri. Pero sa karon nga adlaw murag gimalas gyud mi sa taman kay hastang hubasa gyud diri sa tubig. Kay murag akong lubot ra may matugnawan diri. Goy. Pero bisag ing ana ra ang tubig diri perting daghana pud sa mga tao. Pero agoy tan-awan ni mga reaksyon sa akong mga uban murag wala man katunulig piso. Maumato na lang daw mi sa unahan pa kay naada dito lawom-lawom mga kalguan. Sinila segka ko ang kuan. Panik na sa ug naa di ay nakapwesto diri nga tindahan maong paldo-paldo gyud sa ante karon nga adlaw kay hastang daghana sa mga tao karon. Murag makaingon gyud tanawa nila siguro kaliguan diri standag. Ug nakahanap na may mapwestuhan nga lawom-lawom ug syempre mga ligo na sila pero ako murag magduha-duha pa kog kaligo diri. Kay dili man gud tin-aw kaayo ang tubig kay siguro sa kadaghan sa tawo nga naggisaw-kisaw din ha. Ug murag wala sad ko natagaw gamay no kay sa among gipuy-an duol man kaayo ang suba sa amo. Unya kay mao man sab ang color sa tubig sa among suba didto kay usahay man lagi patunaan nilag kabaw. Wala gid ako ma-imagine dayon ini makita ko ingani. Pero dili man sab ni suba kay daghan may bato mga dagko pag yun. Pero nindot man sab noan diri tambayan kay nice man pud kaayong palibot. Og maura to kon chika para ako ginagmay og pa-follow na sad hamay na lang na atay followers bisag wala tay earnings. Babush.